Hola gripas, ¿qué tal? Aquí estamos de nuevo, acompañados de Raquelita. Hoy les traemos un vídeo de Adiós al séptimo de línea, porque sabemos que es un himno muy importante allí en Chile, que a mí me encanta, pero no solamente se toca en Chile, sino que se toca en otros países. Pero ¿cómo se toca? Porque claro, es que cuando vimos la parada militar de Perú, me parece que era, que estaban desfilando distintos cuerpos de otros países, entre ellos sí. Chile, cuando pasaba Chile, pues claro, ellos tocaban, pero también se oía Adiós al séptimo de línea y realmente nos dijeron nuestros suscriptores y nosotros también nos dimos cuenta que sonaba diferente. Entonces, ¿cómo suena en otros países Adiós al séptimo de línea? Bueno, habrá alguna variación a lo mejor o... No tiene por qué, ¿eh? Por cierto, tanto el enlace al canal como al vídeo original se lo dejamos como siempre abajo en la descripción. Vamos a ver si suena diferente o no suena diferente y cómo suena en otros países. Vamos con el vídeo. A ver, en Ecuador. Día y Paso Marcial rindió los honores de rigor a este cantón. Buenos días. La Escuela de Formación de Soldados, vencedores del CENEPA, la Brigada de Caballería número 11 Galápagos y la Escuela Técnica de la Fuerza Aérea Ecuatoriana, listos para el desfile de honor en conmemoración del 32º aniversario de cantonización de Ceballos. Permiso para continuar, mi general. Ante la tribuna de honor, observamos el paso gallardo y marcial del pelotón comando, cuyos toques vibrantes desde antaño encabezaron cargas victoriosas y asaltos decididos. Es que suena rarísimo un poema, porque es que claro, sí, lleva de fondo, se oye, pero como que tienes que prestar mucha atención para saber qué es el Adiós al séptimo de línea. Me sonaba más a corneta de Semana Santa de Jueves Santo que... ¿A que sí? Sí, totalmente. Qué fuerte. En el rostro y la mirada altiva de sus integrantes demuestra su convencimiento de pertenecer a nuestro ejército ecuatoriano. Corneta Semana Santa. Para rendir honores al estandarte nacional. Ante la tribuna de honor, el amarillo, el azul y el rojo, que representa nuestra historia, nuestros anhelos, nuestra confianza por el porvenir. Hermoso tricolor sagrado, flameando vigoroso al viento. Lo paro, porque es que... Estos son ecuatorianos. Sí. O es que a mí se me ha hecho el oído ya a oírlo siempre de una forma determinada y esto es como muy... No habrán practicado. Yo que quería hacer, estaba intentando encontrar la palabra para ser un poco fina y no ofensiva diciéndolo, pero es que iba se no me habrán viene ensayado, la no habrán ensayado. pachangueo. De pachanga, de estos que van tocando por las calles, en fin. No habrán ensayado lo suficiente. Madre mía. Símbolo del heroísmo y esperanza de su pueblo. Los portabanderines representan a las armas de combate. Es que daña hasta el oído. El servicio de combate del ejército. Cada uno con Se oye muy mal además. O sea... capacidades individuales de cada uno de sus integrantes. No veas qué complicación para llevar el mástil así, ¿eh? Que vas casi tirado hacia atrás y Sí, con el paso, sí, ¿eh? eso sí. Pero es verdad lo que tú dices, es que suena a corneta de Semana Santa de aquí, de España, la Semana Santa. Sí, sí. Es que parece, le falta llevar al Cristo y a la Virgen. Sí. Qué fuerte. Desfilan ante su pueblo. A ver Colombia. Y está el símbolo de la paz de Mayo, que augura su próximo acceso como susteniente, comenzando desde ya. ¿Qué ha sido eso? ¿Un arpa? No, un xilófono. Los xilófonos esos, sí.
Mejor. Mejor. Pero lo paro porque es que quiero oírlo todo. Pero es que al principio ha sido muy... Es que sonaba como un arpa. Para prestar atención la gente. Vamos a empezar. Venga, vamos. Y ahora se oyen los tambores, no se oye el resto. Porque han pasado y está el micro en Claro. un sitio y entonces ya no Sí. coge el sonido. Pero bueno, A ver, Panamá. ¿Panamá también? Este me gusta más, ¿Ah, sí? pero es el principio me ha gustado más, pero ahora es como muy boom. O sea, La marcha de imperial de Star Wars. Suena así muy, ¿no? a ti no te gusta. Bueno, ponlo un poco Hombre, más. a mí me gusta más el que estamos acostumbrados a oír, que es de Chile, pero bueno. Es que pierde su esencia. ¿Pero qué ha sido eso? No sé. Al principio me gustó, pero luego ha ido como... No me termina de convencer, ¿eh? Pues fíjate que yo pensaba que tenía que ser, porque tiene que ser lo mismo. Pero es como que las han versionado. Claro, cada país Ha hace dado su versión. Pues bueno. Vamos a ver Argentina. Y se interpreta amistosamente. Claro, pues, están con lo que están y voy a interpretar el séptimo de línea bien. ¿Qué te va pareciendo? Es que no se oye mucho. Bueno. Pero parece que se ciñe un poquito más, ¿no? Aunque seguro que nuestros amigos que tienen buen oído verán ahí lo que han hecho. Nos lo comentan, por favor. Aquí es que como está más cerca de las cajas, se oyen las cajas. Bueno, pero... Ahí parece que se oye un poquito diferente lo que he percibido. Bueno, no ha sido en todos los países de Sudamérica. No, ha sido una representación. ¿Qué te ha parecido? Bueno, sí.
Ni chicha ni limona tampoco. Los colombianos parece que no sé, se oía mejor también el sonido. Aquí lo mismo, pues se va moviendo y se oye más una cosa que otra, pero sí. bueno. Los que más se ciñen al original para mí han sido los argentinos, aunque no se oye muy bien. Pero bueno. Ecuador era Viernes de Dolorosa en Sevilla. O sea, las cornetas eran, vamos, fatal. Claro, es que será que a nosotros se nos viene a la mente eso, porque como estamos acostumbrados, es que, por ejemplo, en Chile también tocan las cornetas, pero no suena de esa forma. Ya, es que no habrán ensayado. Eso es lo que pasa. Pero bueno. A mí me ha sorprendido mucho, porque la verdad es que había algunos. Yo creo que es que se nos ha hecho ya el oído a oírlo en la interpretación de Chile. Bueno, mejor eso que no nosotros, que nos ponen el himno nacional y nos pone de la República muchas veces. O sea, que el himno de riego o el cara al sol en torneos de deporte. O sea, que nos cambian el himno. No sé. Eso sí. Quiero decir, es que es muy fuerte también, ¿eh? Ahí por lo menos han versionado y bueno. Bueno, lo que pasa es que había algunas que es que no se parecían en absolutamente nada. Te costaba un poquito de trabajo decir, oye, esto es séptimo de línea. Tienes que tener el oído muy hecho para decir, pues tiene acordes que parecen lo que es, séptimo de línea. Claro, totalmente. Pero bien, bueno, tenían un parecido todos. Si ya lo conoces y lo has oído, pues a todos los puedes sacar un... Ah, sí, pero hombre, una cosa es que se parezca y otra cosa es que no sepas lo que está sonando. Bueno, en fin, que aquí han sido nuestras reacciones. Yo sé que al final pues todos van a decir, como el de que no sé qué se toca allí, pues no, lógico. Hombre, a ver. Porque si se hace, si se versiona, justos. Se versiona bien. No. Seamos justos, es que no se puede comparar. No se puede comparar porque es lo que yo digo, que sí, que a lo mejor se nos ha hecho el oído ya a oírlo de esa forma, pero es que es como, ¿cómo lo describiría yo? Cuando lo interpretan en Chile, entre que lo vemos en esos desfiles tan magníficos, con esa presencia de uniformados, con esos rostros, con ese sentimiento, y luego es como muy marcial, ¿o cómo lo definirías? Sí, marcial. Marcial totalmente. Entonces es la música y no solamente la música, sino todo lo demás. Pero aquí, en fin, a mí, sobre todo los primeros, me ha resultado un poco a pachangueo. Bueno, es lo que va a hacer. Ya nos dejan ustedes sus comentarios a ver qué les ha parecido la versión de Adiós al séptimo de línea en otros países. Ah, se me olvidaba que siempre decimos que leemos los comentarios y resulta que nos escribe Rodrigo Cortés y nos dice: buenas noches, si es verdad que leen, manden un saludo a los cosacos chilenos. Así que nuestro enorme saludo a esos cosacos chilenos. Porque ¿sabes quiénes son los cosacos chilenos? Los cosacos sí que son. Los chilenos no. Porque los cosacos es un pueblo que hubo de jinetes de caballería muy guerreros y muy aguerridos en el territorio de Rusia. Bueno, pues los cosacos chilenos se les conoce al Cuerpo de Infantería de Marina de Chile. Qué curioso. Bueno, y conocidos informalmente como cosacos. Así que saludos enormes de nuestra parte. Pues un saludo. Y como siempre, si les ha gustado nuestros vídeos, por favor suscríbanse al canal, dejen el like y nos vemos en el siguiente vídeo. Un besazo. Hasta pronto.